Hi, welcome to Linda's TV show. If it is your first time of stopping by or coming across my YouTube channel, you are highly welcome. This is the home of news. Please click on that red button that says subscribe. Beside the red button is a notification bell. Turn the bell on so that anytime I upload a new video, you will be the first person to check it out. And after watching the video, you are free to leave your comment constructively and tell me what you think about the video and the channel. As we hop into today's exciting video, let's watch this video together. Everybody, I greet Biafra people. It's me, Princess Udohunoche, the daughter of ancestors. The reason why made me come out na because of Nigeria na 62 years for full. Na im make me come out. I wan tell Nigeria people say wetin dem dey celebrate, celebrate fool, celebrate backward, celebrate suffer for Nigeria. Wetin una, wetin dem wan celebrate? People, I no know, these people, dem no dey shame. Dem go come out say Nigeria na 62 years, dem wan celebrate. Wetin una dey celebrate? For sorrow, for killing, for Fulani killing. Na una wan celebrate Nigeria for wetin? Una wan celebrate Nigeria for 62 years for full. Come on. Come on. Wetin una wan celebrate? Na the suffer wey the people dey? Na the suffer wey the indigenous people dey? Na una wan celebrate? For the killing for Biafra land? Na una wan celebrate? Wetin una wan celebrate for? Una no dey shame? Wetin una wan celebrate for? Wetin una wan celebrate? My people, make una hold on. Okay, unu ayi. Wetin una wan celebrate for? For the killing for our people, for the killing wey una dey kill for our land, na im be the celebration? Say Nigeria na fool for 62 years. Make una go sit down. Una no know wetin una dey do. Wetin una dey celebrate for? Nigeria don become a 62 years. For wetin una achieve? For the kidnap, or for the herdsmen, or for the cheating, or for the good road wey una do, or for the way wey una take dey carry our money, or the way wey fake Buhari take dey for Aso Rock? Na una wan celebrate? Na una wan celebrate? Wetin una dey celebrate for? For suffer, for things dey difficult for the citizen, for people, the poor people no fit buy things for market. Na una wan celebrate? Come on, Nigeria, make una sit down. Person no fit use Nigeria passport pass go to another country. Na una wan celebrate? If you carry Nigeria passport come out, e go be shame, na disgrace. No other country dey respect Nigeria. Na una wan celebrate? Abeg, spirit Nigeria, because na spirit dey rule una. Una no know wetin una dey do. Una no know wetin una dey do. When Nigeria na full of 62 years, full of 62 years, na una wan celebrate? Make una sit down. Wetin una wan, una no dey think? Una no dey think? Wetin una wan celebrate for? Nigeria don become 62 years, una wan celebrate for the blood, for the blood, for the people wey una dey kill, when the herdsmen dey kill, when Boko Haram dey kill, when the governor dey kill, na una wan celebrate? Make una celebrate. Na una wan celebrate the death of the people wey una dey kill. Make una celebrate am. Na im we know una put suck zoo wey be animal kingdom, una dey suck human being blood. Una wan celebrate human being. Una wan celebrate the blood wey una dey kill. Una no know wetin una dey do. Wetin una dey celebrate? Full of 40 or full of 62 years? Una no know, una be full of 62 years. I see say they carry this thing, they climb up. People dey shout. Na that one, una never see something for life before. Na that thing wey they use map of Nigeria do, person carry, they carry people, they go up. Wey be say a 3 years pikin dey use am dey play for oyibo country. Una no dey shame? Nigeria, una no dey shame? Wetin una dey celebrate? Wetin una dey celebrate? Una dey celebrate, una dey celebrate lama, una dey celebrate Boko Haram for well done for killing people. Una dey celebrate the jihadists, the governor dem, Edokukpo. Una dey celebrate them for the killing people wey dem dey kill. Na una dey celebrate, una dey celebrate the governor say dem kill Biafra people well. Na him be the celebrator, the celebrate when Nigeria wan celebrate. Na him be the celebrate wey una wan celebrate. Una no know where una up black. Una dey demonstrate. Wetin una dey celebrate for? For the fool wey una fool, for money wey una dey carry go another country, na him be the celebrate. Una no dey shame? Una no dey shame? Una go open mouth to talk say Nigeria, the whole world dey look una, so una wan celebrate 62 years wey una no get good road, una no get good hospital. Una dey go India, una dey go Europe, go dey treat una sef. Wetin una dey celebrate for? No good hospital, no good road, no good water to drink. Everywhere na killing. Na the celebration una dey celebrate. Una no dey shame, Nigeria? Una no dey shame? Una no dey shame? If una no dey shame, other country dey shame for una. Other country dey shame for una, Nigeria. Other country dey shame. If una no dey shame, if una no dey shame, spirit president, if una no dey shame, other country dey shame for una. Other citizens for another country dem dey shame for una. Una no dey shame? No good road, nothing, nothing. When you go talk about Nigeria, when you go say na this one na e dey good for Nigeria, nothing. My people, I just say make I come out, make I come congratulate them for foolishness wey Nigeria full, for backward wey dem dey. Na im make me come out. Na im make me come out. Biafra people, the gods of our land dey una back, eh? Dem dey work underground. Make una no think say because I no dey come out, things work dey. Samuel Ekpa, God Almighty and our ancestors, they give you the power already. They ordain you. Nothing. Not listening to gossipy. Everybody, only wetin we want from you, when the gods of our land want from you, declare Biafra. Samuel Ekpa, declare Biafra. That is what they want from you. Not listening to gossipy. They don ordain you. They don ordain you. Every Monday, no go area for Biafra land. No go area, make una stay, make una dey for inside house. Even the day wey dem dey celebrate, make all of una dey. Dem wan do am, dem say dem wan change am to so so date. Anywhere wey una change am to, the celebration of the foolishness of Nigeria. Biafra, no vote for Biafra land. Nothing. Peter Obi o, anyone, Soludo, the gods of our land, una go see una portion when the gods of our land go share for una. Now let that one work. The gods of our land dey work for our land. Dem dey work, dem dey do the needful. Dem no want make una even do anything again. The people wey e say na dem be the president, na dem be governor, na dem dem dey hear their name. The gods of our land, no, dem no want make una even do, make una follow Hausa Fulani dey do, but dem go lavish una. That is their promise. That is their promise for Biafra land. You think say the people wey una don kill, the spirit, dem quiet? Dem no quiet. Biafra flag must stand. Only one thing. Make una release Nnamdi Kanu. Any, if something do Nnamdi Kanu, una go see. Any propaganda wey una dey do, the gods of our land, dem dey investigate una. Dem dey investigate una, Nigeria. Nigeria full of 62 years, dem dey investigate una. Make una release the power wey una get. E don fall. Una no see una, if you una go fit buy spirit, una for buy for una queen. Una no fit buy am. Una no fit buy death. Una no fit buy death say make e no kill queen. But money dey wey una go take buy. Una no fit buy am. Even his son, if he take over from where him mama stop, calamity go enter the land of England. That is the gods of our land promise. Calamity upon calamity. Until una release Nnamdi Kanu. Make una release Ohamadike, Owa Gburugburu. Na the video, na the short video wey I come do be that. They never dey permit me, make I dey come out dey do video. I just come out, take excuse from there. Say I want to come out to do this video for the celebration, for the fool of Nigeria, when they don't know anything, when they dey backward, they say they be giant of Africa. They don't know say they be fool. They don't know say they be fool. They don't know say they be fool. All of them, they no invite them for where Queen die, they go. Ghana, when they invite, they no go. Fool of 62 years, Nigeria. Now una go be. Until una declare Biafra. Samuel Ekpa, may gods of our land, they dey with you already. I still decree, nothing go do you. They dey your back. Nothing. We dey. Those wey dey fight for Biafra with good heart, the God Almighty and our ancestors, they dey their back. Nothing wey una go do. Biafra must restore by the power of God Almighty and our ancestors. So shall it be. My people, make una stay blessed. Na the short video wey I come do be that. Make una stay blessed. All my viewer, God Almighty and our ancestors go bless una. Those wey dey give me star, may God Almighty bless una. Bless una, una household. All una children go be star. So shall it be. He say, make una stay blessed. Make una bye bye for now. Thank you for always watching Linda's TV show. I will see you again in my next video. Remain blessed. I appreciate each and every one of you and keep on watching Linda's TV show. If you have not yet subscribed, please, I beg you to do that so that you'll be getting more updates from me. Bye bye.